Хетта хилар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Тахан вайна хьатӀакхоачаш латташ марха хьаьша цӀавахар денош да. Дала, قوله تعالى في محكم التنزيل, Дала: «الحج أشهر معلومات», йоах Дала. «ومن فرض فيهن الحج ولا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج». Хьажол дар лайна волаш вола саг шийна, из хьажол деча хана, ولا رفث ма долда цо, ولا فسوق, иштта Далла мутӀахьа хилар аравоалаш дола хӀама ма долда цо, ولا جدال في الحج, хьажол деча хана иштта саб яппараш еш дов деш ма хулла из. «وما تفعلوا من خير يعلمه الله». Оаш хьадеш дола хӀама Далла дика хӀама дале, из Далла хов шоана. «وتزودوا», оаш кхаж бе, «فإن خير الزاد», дика бола кхаж, «التقوى», Даьлах кхерар да шоана. «فاتقون يا أولي الألباب», йоах лакха вола Дала. وقال تعالى, лакха вола Дала цхьаькха аят чу йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون». أيها الأحبة المسلمين, хӀай лерхӀаме бола бусалба нах, نحن اليوم في أشهر الحج المباركة, тахан вай сий долаш дола хьажол бола бетташ ха хьатӀайоагӀаш латт. والمشتاقون لزيارة البيت الحرام, цу Байтул-Хьараме зерат де безам ба болаш бола нах, وزيارة قبر النبي محمد عليه الصلاة والسلام, Мухьаммад пайхамара кашан зерат де безам ба болаш нах, قد امتلأت أفئدتهم شوقا لتلك الزيارة الطيبة, из цӀена долаш дола зерат де бусалба наьха дегаш хьалдиза да хьона, йоах. وفي مثل هذه الأيام تتأجج مشاعر المسلمين ويشتد حنينهم إلى البيت العتيق. Цу хьажа цӀаваха аьнна, наьха, бусалба наьха кхехкаш да хьона, йоах, бусалба наьха дегаш. أيها الراغبون في زيارة البيت الحرام, цу хьажа цӀаваха безам ба болаш нах, зерат де. وفي زيارة قبر النبي, Даьла Элчан пайхамара кашан зерат де безам ба болаш бола нах, عليه الصلاة والسلام. هلم إلى مجلس العلم الديني لتتعلم كيفية أداء الحج وكيفية أداء العمرة. Из хьажа цӀавожаш вола саг ший наькъа ваха рузкъа, ха, могаш-маьрша хилар, кхыдола хӀама ше Ӏалашде санна, из хьажа цӀавахара никъ мишта ба, из Ӏомабе безаш ва из. Из хьажол дӀадалар мишта да Ӏомаде дезаш ва из. Цу хьажола доазонаш, وآداب الزيارة الكريمة, сий долаш дола цу зерата гӀулакхаш. ومن أراد رضا الله سبحانه وتعالى, Даьла раьза хилар дийза вола саг, وتقرب إليه, цу Даьла гарга вахар дийза вола саг, بأداء مناسك الحج, хьажа цӀен наькъаш дӀадаларца, والعمرة, Ӏумрата наькъаш дӀадаларца. Из дийза вола саг, ينبغي له أن يتكلف وقتا قبل الشروع وقبل البدء. Цунна шийна цхьа ха тӀаэцара тоам ба цунна цу хьажола чуволавалале хьалха. وقبل بدء مناسك الحج والعمرة لتتعلم أحكام الحج والعمرة. Цу Ӏумрата, хьажа ахькамаш Ӏомаде, из Ӏомаде дезаш ва бусалба саг. إن لم يكن يعلمها, из ца хой шийна нагахьа санна. كما أنه, из хиларах тара, يتكلف من ماله وصحته ووقته لهذه الرحلة العظيمة. Из рузкъа, могаш-маьрша хилар ха, цо шийна хьажцӀа ваха, наькъа ваха ха белгалъеш, из хӀама шийна цо хьакъоасташ мо, из хьажцӀа вахара наькъаш а, из хьажол хьадеш йола арканаш а, из белгалъе езаш ва из. وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, Элча хилар, قال, аьннад, Элчано аьннад: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ӏамал еш вола саг, тха амар доацаш, أي مردود لا يقبل فلا يكون العمل صالحا صحيحا, цо еш йола Ӏамал цӀена хургьяц хьона, аьннад. Цу бахьанашка из хьажол деш вола саг, ший хьажол Элчано ма дарра, цу хьажола арканаш, цу хьажола доазонаш лорадеш, из хьажцӀа вожаш вола саг, из хьажол Ӏомаде дезаш ва, из мишта да, эггара хьалха воде, из эггара хьалха вода сага, из ца ховш ма хулий, из Ӏомаде дезаш ва из хьажола наькъаш, хӀана аьлча Элчано аьнна, моллагӀа цо шийна мегаргда аьнна, е шийна хетарах цо кхыдола хӀама дой, хьажол хьа ца хулаш дола хӀама цо дой, из цун хьажол хьа ца хулаш хӀама да цунга, хӀана аьлча Элчано аьннад: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Тха амар доацаш, оаха де аьнна доацаш, тха суннат ца доацаш долаш йола хӀама даь вола саг, Ӏамал яь вола саг, لا يقبل فلا يكون عملا صالحا صحيحا. Цунгара къоабалдергдац цун Ӏамал, цӀена Ӏамал хургьяц цун, аьнна, аьннад. مقبولا عند الله, Далла гарга къоабалъяь хургьяц цун из. إلا أن يكون موافقا لشرع الله, из Даьла шарӀан, Дала яхаш долча хӀаман, Элчано яхаш долча хӀаман тоам беш ца хуле. والحج من أعظم أمور الإسلام, хьажол вайна хьаховш тайпара эггара йоккха йола бусалба динашкара белхагӀа болх ба-кх хьажол дар. وهو واجب على المسلم الحر المكلف المستطيع, иштта ший низ кхоачаш вола, 15 шу даьнна бусалба волаш вола сага тӀехьа важиб долаш да из. مرة في عمره, ший ха мел йоаккхача хана цӀаваха, из ваха везаш ва из. وفيه مشقة, иштта хало я цунгахь цу хьажолгахь, وبذل مال وسفر, иштта рузкъ доадар, рузкъ дӀадахийтар, никъ бар, وغربة, иштта хьона ца бовш бола никъ бахар, гаьна наькъа аравахар, иштта хало я цунгахь. ТӀаккха из тал цо хало еш хилча, فينبغي على الإنسان أن يحرص على أداء, адама тоам ба хьона сутара хилар, على أداء على الوجه الذي يكون مقبولا به في شرعه, шийгахь, шарӀангахь къоабалдергдолаш, ше хьадолаш дола хьажол къоабалдергдолаш хилар. ХӀана аьлча, وقد قيل: ما أكثر الضجيج وما أقل الحجيج, аьнна латташ ма дий, ма кӀезига хьажой ба, ма дукха гӀар я, аьнна. ТӀаккха из мо хургдоацаш, хьажцӀа вола саг, из Ӏомадар важиб да цунна. ومعناه أن مع كثرة الناس الذين يذهبون إلى الحج فكثير منهم في حج خلل. Иштта дуккха наха юкъе нийслу хьона, йоах, из хьажол воагӀа саг, цун хьажол хьа ца хулаш. وسبب ذلك, цун бахьан, أن كثيرين ممن يذهبون لأجل الحج والعمرة, из Ӏумрат де, хьажол де болаш бола нах, يذهبون من غير أن يتعلموا أركان الحج والعمرة, цу Ӏумратан, хьажан арканаш Ӏома ца еш дӀабахарах дуккха моттигаш нийслу хьона, йоах, из хьажол хьа ца хулаш, хьажол къоабал ца хулаш, хьажол дохаш а, тӀаккха يذهبون من غير أن يعرفوا كيف يصح الحج وكيف لا تصح. Из хьажол мишта мег а, из хьажола мегаш дола хӀамаш а, из Ӏумрата мегаш дола хӀамаш а наха Ӏома ца дарах хьахул хьона, йоах. وهو الذي يجبر بدم وما هو الذي إذا تركه لا يجبر بدم. Нагахьа санна шийна гӀод теча, из гӀод, устагӀа бийна гӀод, хьатакха дезаш дола гӀод, такха дезий, такха ца дезий, из ца ховш. فيكونون حيارى كثير منهم الذين يذهبون ولا يعرفون حدود عرفات. Иштта нагахьа санна Ӏарафате отташ дола доазонаш цунна довзаш ца хуле, فيقفون خارج عرفات. Ӏарафата арахьа уж оттае, حيث لا يجوز الوقوف, сацар цунгахь мег, мишта мег, йоах, иштта цун доазонаш Ӏомаде дезаш ба уж. وكثيرون يذهبون ولا يعرفون متى بدأ الرجم. Цхьабараш хул хьона, йоах, из кхера тосаш дола хӀама, кхера тосаш йола ха, из мича хана хьахул ца ховш. وكيف يصح ولا يصح, из мишта мег, иштта мишта мегац ца ховш ба хьона, йоах. وكثير لا يعرف غير ذلك من القضايا التي تتعلق بالحج، ثم إن بعضهم, йоах, царех цхьабараш, йоах, قد يكون مغتاظا غاضبا, цхьабараш хьажцӀа цӀа бахача, иштта шоай фу де деза ца ховш, эггара хьалха багӀа болаш бола нах а бале, е иштта бале, шоай фу де деза ца ховш, эгӀазбахий хул хьона, йоах, хӀана аьлча, цӀаьхха дукха адам цига ӀотӀадахача, тӀаккха иззал адам ӀотӀадахача метте, деррига хӀама цхьатарра нийсденна, тоаденна мишта хул, цхьацца проблемаш хул, кхал цхьацца хьовзамаш хул. ТӀаккха саг эгӀазваха, раьза воацаш, яппараш еш, из хила йиш яц цу мо метте. ХӀана аьлча, деррига хӀама цхьатарра нийсденна, тоаденна хилац. ТӀаккха из мо метте цо раьза воацаш, яппараш еш хуле, е Даьла дина гӀерташ цо хӀама оале, حتى قيل إن بعضهم يسب الله ودين المسلم. ТӀаккха فيكون بهذه الإبطال حجه, цун хьажол, وخرج من الإسلام, хьажол дох цун, йоах, из мо хӀамаш цо деш хуле. إخوة الإيمان، هذا الحج المبارك له, из сий долаш дола, беркате долаш дола из хьаж, مزية عظيمة, йоккха белгало я цунгахь, цу хьажолгахь. خصه الله تعالى تبارك وتعالى, лакха вола Дала хьакъоастадаьд из хьажол. لم تجعل في الصلاة ولا في الصيام ولا في الزكاة، وهي أن الحج مبرور. Из ламазгахьа, мархагахьа, закатагахьа ца даь долаш дола хӀама белгало яьй Дала цу хьажолгахь. يكفر الكبائر, иштта, والصغائر، كما ورد في الحديث, чу ма дарра, доккха дола къинош, зӀамига дола къинош Дала дӀадоахаш да хьона, аьнна, Элчано аьннад, في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Ший нанас Ӏомаварра цӀена хул из саг, хьажол дӀа а дихка, цо доазонаш лорадеш, арканаш лораеш, Дала ма де яхаш дола хӀама ца а деш, из цо из доагӀача тайпара хьажол хьадича, ший нано Ӏомаварра цӀенлу из, аьнна, Элчано аьннад. لكن حتى يكفر حج وكبائر وصغائر ويجعل الإنسان كيوم ولدته أمه هناك شروط لا بد منها يغفل عنها كثير من الناس، ومن ذلك أن تكون نيته خالصة لله تعالى. ТӀаккха иштта вайга хӀама аьннадий, из доккха дола къинош, зӀамига дола къинош гешт деш да, данас, ший нанас Ӏомаварра цӀена хул хьона саг хьажцӀа вахац. ومن ذلك أن تكون نيته خالصة لله تعالى. ТӀаккха цун ният мишта хила деза, ший дӀахьош бола никъ Даьла духьа, аьнна, ният хила деза цун, наха моттийта, цига фу да хьажа, аьнна, ният доацаш, Даьла духьа ший деш дола хьажол Даьла духьа хила деза цун. ХӀана аьлча, فإن الله لا يقبل من عمل إلا ما كان خالصا له. Дала адамо еш йола Ӏамал къоабал яц хьона Даьла духьа цо еш ца хуле. وما ابتغي به وجهه, цу Даьла юхь лохаш, Даьла раьза хилар лохаш, أي رضوانه, из Даьла раьза хилар лохаш, из цо еш йола Ӏамал, из цо яь Дала къоабал яц хьона, كما جاء في الحديث, хьадис чу ма дарра. ويشترط أيضا للحصول على تلك المزية, хьалха санна, тӀаккха шарт да хьона цунгахьа, цу белгалонгахь, цу хьажолгахь, Дала яь йолча белгалонгахь шарт да хьона, أن يحفظ نفسه من الكفر, ший дегӀ лораде деза цо, цу хьажцӀа вахача сага, керастал хулаш дола дешах, بكل أنواعه, массадола дакъа, ومن الفسوق, Далла мутӀахьа хилар араваларах лоравала везаш ва из, أي من كبائر الذنوب, боккха дола къиношка, ويكف نفسه عن الجماع, жамаӀах ший дегӀ юхатохар, ما دام في الإحرام, хьажол дихка даим волчарна ший дегӀ юхатохаш хила веза из, كما هو مفهوم من قوله عليه الصلاة والسلام, хӀана аьлча Дала: من حج ولم يرفث ولم يفسق ма аьннадий, خرج من ذنوبه كيوم ولدته, аьнна, Дала ма аллара цунгахьа, из ший дегӀ юхатохаш хила деза из. أي تجنب الكبائر كسباب المسلم وضرب المسلم. ТӀаккха юхакхета веза из доккха дола къинош. МалагӀа дар да из доккха дола къинош? Цига дӀавахача дий хьона, бусалба наха цо яппараш йой, е нагахьа санна бусалба сага цо зулам дой, е хӀама тея йоле, е кхыча тайпара доле, цогӀа ونحو ذلك من الكبائر التي لا بد للحاج. Из мо дола кхыдола хӀама цо дой, хьажцӀа, хьажол дӀадийхка вола сага мегаргдоацаш дола хӀама цо дой. أي يكون على علم بها حتى يتمكن من اجتنابها. ويشترط, шарт да, أيضا للحصول على تلك المزية, из цу хьажолангахьа хьона Дала къоастадаь долаш дола хӀаман цунна хьахилара шарт да хьона, أن يكون المال الذي, из хьажцӀа бодаш бола рузкъа, цо ше Ӏалашдаь дола рузкъа, للحاج حلالا, из хьанал хилар, хьарамча наькъа тӀа даьккха доацаш дола хилар, цунгахьа из шарт да хьона, йоах. أما من لم يمكن بهذه الصفة, нагахьа санна вай Ӏодийцача дола хӀамаш, из лоралуш ца хуле, из цо хьадеш ца хуле, فلا يجعله حجه, цо хьадеш дола хьажол хилац хьона, йоах, كيوم ولدته أمه, ший нанас Ӏо ма варра цӀенвале хилац хьона из, цу хьажцӀа вахав аьнна, нагахьа санна шурутӀаш цо лорадеш ца хуле. ولكنه لو لم يحفظ نفسه من صغائر الذنوب فلا يمنعه ذلك من تلك الفضيلة. Нагахьа санна ший дегӀ цо юхатохаш ца хуле, дегӀ лорадеш ца хуле, тӀаккха ونظر بشهوة, иштта цхьан безамца хӀамага хьежа хуле, е харцо цо йийца хуле, ذهب ثواب حجك, цун хьажол дар маьл дӀабоал хьона, йоах. ТӀаккха иштта цу хьажцӀа ваха сага арканаш лорае еза вайна тахан, уж арканаш хьажол хьалхабаьнна лелаш бола наха хьахьех уж арканаш, кхыдола доазонаш хьахьех цар, уж арканаш, хьажол дӀадехкар, Сафа вал Марват яхача лоам тӀа юкъе лелар, арканаш, уж арканаш лорае еза цо. Из арканаш тахан хьалхаваьнна лелаш вола саго, уж арканаш хьаоалаш, из хьажол хьаду. ТӀаккха, أيها الأخ المسلم، الحج والعمرة, из хьажол дар, Ӏумрат дар, вайна тахан хӀама хар, فرضان مهمان, чӀоагӀа лерхӀаме белхаш да, лерхӀаме хьажол фарз да из, из хьажол дар, Ӏумрат дар. لا بد فيهما من علم كاف, цунгахь мегаргдац хьона, йоах, кхоачаш из Ӏомадаь, из ховш хьо ца хуле. Тахан наькъа аравалар, кхача нийсбар, рузкъа Ӏалашдар, из деррига хӀама дой вай, из мо чӀоагӀа важный да хьона, из хьажол наькъаш, шурутӀаш, арканаш, из Ӏомадар чӀоагӀа долаш да хьона, шарт да хьона цунгахь. حتى لا يقعا فاسدين غير مقبولين, из хьа хьажол дохаргдоацаш, къоабал даргдоацаш, хургдоацаш, из Ӏомаде дезаш ва. فاحرص على أخي المسلم, сутара хила веза хьо, على أداء العبادة الصحيحة, иштта из цӀена долаш дола Ӏибадат дӀале сутара волаш хила веза хьо. ولا تنسن أخي المسلم من دعاء صالح أول ما ترى الكعبة المشرفة, сий долаш йола КаӀбат хьайна бӀаргаяйча, йоах, эггара хьалха из бӀаргаяйча, веца ма лелахь, хьай бусалба воша, цигача дуӀа де. والدعاء أول, эггара хьалха долаш дола дуӀа, مستجابة, жоп луш да хьона, эггара хьалха цига Ӏа кхаьчача деш дола дуӀа. ТӀаккха хьажцӀен пайхамара зерате нийсвелча, тахан вайна хӀама хар, цунгахьа дуӀа дар, КаӀбата тӀа нийсвеннача хана дуӀа дар, из деза долаш да.